Mér langar að taka hérna smá spjall, smá hérna tengingu á mismunandi hluti sem við höfum verið að gera. Við sáum í upphafi annar, þá sáum við reglu Eulers. En E í veldinu EX jafnt á cosinus af X plus E sinum sinus af X. Þetta var það sem við notuðum mikið þegar vorum að reikna tvinntölur og rætur tvinntala. Þetta regla Eulers. Og í miðjönnina cirka þá fórum við að tala Taylor-markliður. Og við sáum meðal annars Taylor-markliðuna fyrir e í x-ta. Hún 1 plus x plus x í öðru deilt með 2 hrópmert plus x í þriðja deilt með 3 hrópmert plus x í fjórða deilt með 4 hrópmert og svo framvegis. Og við sáum Taylor-markliðuna fyrir sinus og cosinus. Sínusmarkliðan hún byrjaði á x og smá einföldlega til að muna að þetta fyrsti liðurinn í sínus það að vera með sínus af x sem að líti svona út þannig að góð nálgun fyrir sínus af x í kringum x eftir 0 uppsvæmast x svona ekki mjög flott myndja mér en svona ég sjá að hugmyndina Þessna veit maður að sinus x byrjar á x. Ok, með myndina heldum áfram með það sem vorum að tala x og svo vorum við alltaf með annarkvöld lið. Við erum með x í þriða deilt með 3 hrópmert, við vorum með x í fimmta deilt með 5 hrópmert og mínus x í sjönda deilt með 7 hrópmert, alltaf plus og mínus til skiptis og bara 8 töluveldin hitteld dettur út. X í níunda deilt með 9 hrópmert og svo framvegis. Og við sáum að kósinusröðin telamarkliðuna fyrsti liðin í telamarkliðin fyrir kósinus 1 og góðlega til að muna að þetta liði fyrsti liðin í kósinus það að við veitum að kósinusröðin kósinusfallið einhvern veginn svona þannig að góð nálgun við það í kringum 0 væri fasta fallið x eftir 1 við sjáum að hér væri nálgunin hérna, uppslæðan þetta x alls ekki, hérna, góð nálgun og sannlega verið fallið ekki jafnt og margliðan í þeim punkti þannig að þetta svona einlega til að muna hvað fyrsti liðurinn í kósinusröðinni út með þessa mynd við höldum áfram ok, í kósinusröðinni dettur líka alltaf annað hver liður út sínsa 0 er 0, þannig að fá 1 mínus x í öðru deilt með 2 hrópmert plus x í fjórða deilt með 4 hrópmert mínus x í sjötta deilt með 6 hrópmert plus x í áttunda deilt með 8 hrópmert og svo framvegis ok, þetta eru Taylor-markliðurnar fyrir e í x-ta sinus af x og cosinus af x skoðum núna, pröfum núna að skoða Taylor-markliðurnar fyrir fallið e í ex, þetta hérna fall e í ex um 0 ok, ég ætla að nota hérna e í x markliðinu þannig ég tek hérna e í x staf og ég ætla að gera telamarkliðinu um 0 eins og þessi þannig ég má gera bara breytskiptum beitt í x hérna innfyrir þá gerir e x hér, e x hér, e x hér, e x hér alls það er innfyrir x ok, við gerum breytskipti sjáum hvernig þetta kemur út þetta er sér að 1 plus e x plus ex í öðru deilt með 2 hrópmert plus ex í þriðja deilt með 3 hrópmert plus ex í fjórða deilt með 4 hrópmert plus ex í fimmta deilt með 5 hrópmert og svo framvegis tökum einn liði viðbót ex í sjötta deilt með 6 hrópmert og svo framvegis ok Pröfum nú að markvalda upp úr þessum svegum minn þá fáum við, þetta er jætt á 1 plus ex ok, við fáum e í öðru sem x, e í öðru mínus 1 þannig að fáum mínus x í öðru deilt með 2 og já, setjum hérna e í öðru er jætt á mínus 1 ok, svo erum við í þriðja hér hvað í þriðja? Það e sinum e í öðru það sem sagt mínus e ok, þá setjum við það hérna inn með e þriðja sem mínus e
Cinemax í þriðja deild með þrísóknverst. Okay, hér erum við með í fjórða. Í fjórða bara í öðru sinn í öðru, þannig að það verið plus 1. Þannig að það plus x í fjórða deild með fjórisóknverst. Hvað ætlum við fá hér? Pröfum að skrifa þetta hjá okkur hérna. Fáum í fjórða í öðru sem í öðru. Það mínus 1 sinni mínus 1 sem 1. Ok, tökum það í fymta sem næst og lega margvalda þennan með í þannig að í fymta í fjórða sem í sem sagt bara í af því að í fjórða einn og í sjötta það bara í fymta sem í fymta þessi þannig að þetta bara í sem í þetta mín sem og svo framir, pröfum að setja þetta inn Fáum hérna x í fjórða plus x í fymta verður bara y sem x í fymta deilt með 5 hrópmert mínus 1 sinnum x í sjötta deilt með 6 hrópmert og svo framvegis. Ok, sjáðu hérna. Anna hver liður innihaldur í þessi innihaldur í, þessi innihaldur í, þessi innihaldur í. Hinn liðin innihalda ekki. Ef þetta skiptis upp í þá liði sem innihalda í og þá liði sem innihalda ekki, þá myndi við erum að E, I, X rétt og já, einn hérna liður sem ekki með I, hérna kemur mínus X í öðru deilt með tveimur og svo fáum við þennan hérna lið, plus X í fjórða deilt með fjóri hrópmert mínus X í sjötta deilt með sex hrópmert og svo heldur þetta áfram ok, plus, þannig að þetta hérna heldur áfram hérna plus I sinnum hvaða liður? Ja, við fáum hérna þennan lið sem við fáum sagt, x og fáum þennan lið og þennan lið fáum x og fáum mínus x í þriðja deilt með þrír hrópmert og fáum plus x í fymta deilt með fimm hrópmert og svo framvegis þetta hér sem stendur nú þetta ekkit annað en teilumarglæðin fyrir kósinus og þetta sem hér stendur þetta teilumarglæðin fyrir sínus tókum við ekkert mjög marga liði með en við getum séð fyrir okkur að þetta haldi áfram svona þannig að segja, hérna tók ég teilumarkliðuna fyrir EX-ta þess að hérna notaði hana til að skrifa teilumarkliðun fyrir EX og fekk út að hún væri teilumarkliðun fyrir kósinus plus E sinum sínus teilumarkliðun það önnur leið til að hérna, komast að þessari niðurstöðu hérna ok, pröfum að tengja enn lengra segjum að við séum með annasti stýrfriöfnur með fastastölu þannig að við segjum að skilið hérna við teilumarkliðunar með annasti stýrfriöfnur með fastastölu Það eru diffriöfnir sem eru á forminu A sem ypsilon því diffrað plus B sem ypsilon diffrað plus C sem ypsilon sem eru eftir 0. Ok, lausnir á þessari diffriöfnu, þær ráðast á, af rótum margliðunar. Þar sé rótum kennimargliðunar. Ok, kennimargliðan bara margliða sem hefur sömu stuðla á diffriöfnina sem að A er í öðru plus B er plus C er eftir 0 og svo sáum við að ef kennimargliðan hefur tvær tvinntölurætur þá er lausnin á okkur formi ef kennimargliðan hefur tvær tvinntölurætur nú þá eru tvinntölurætunar samokatölur, ég ætla að kalla þær k plus mínus e omega, raunhlutin k og þverhlutin omega og þá lausnin á diffurjöfnunni sem ég ætla að stýta djó þá öfslun af x eftir a sinum e í k plus e omega sinum x plus b sinum e í k
minus E omega sinum X. Ok, E í þessari rót plus E í þessari rót sinum X. En vandamál að þetta tvinntala. Þetta tvinngilt fall. Og við viljum raungilt fall. Þá kemur regla Eulers aftur inn. Og segjum að segjum segjum að svona fall e í veldinu k plus e omega það e í veldinu k sinnum e í veldinu e omega og hér ætlaði að nota regla Eulers sem svo e í veldinu k sinnum cosinus af omega plus e sinnum sinus af omega Ó, nú gleymi ég x honum öllum saman. Hér ástenda e í k plus i omega sinum x. Það kx sinum i omega x. Kx omega x hérna. Og besti strókum aðeins. Splæsum í sinna inn. Ok, ætlum við að nota þetta á regluna hérna á þetta hér ef við aftur á móti tökum e í k mínus e omega sem x þarfum við e í kx sinnum e í mínus e omega x og við fáum að þetta e í kx sinnum cosinus af mínus omega x plus e sinnum sinus af omega x og sinus af mínus omega x Og við vitum að kósinus jafnstætt fall, þannig að e í kx verður margfaldið bara með kósinus omega x. Og sinus oddstætt, þannig að ég fæ mínus sinus omega x. Ok, ef ég nota mér núna þetta inn í jöfnunar hérna og ég nota mér að þetta hér laust á differjöfnu fyrir hvaða a og b sem Þá ætla ég að velja mér bara A og B eftir og hálfa til dæmis. Þá lausnum mín hérna eitt stykki lausn. Það hálfur sinnum E í K plus I omega sinnum X plus hálfur sinnum E í K mínus I omega sinnum X. Svo nota ég regla og ælis á kollið fyrir hérna, fyrir sig hérna, það með hálfur út fyrir svega og hér verður hefa ég e í kx sinnum cosinus omega x plus e sinnum sinus omega x plus hálfur sinnum og hálfur, ég ætla að hafa þennan hérna eða tjóðum bara hálfan aftur hérna e í kx sinnum þessi hérna hluti það var cosinus of omega x mínus e sinum sinus og omega x og ég legg saman liðina hér þá fæ ég e í hálft e í kx sinum cosinus plus hálft e í kx sinum cosinus það bara eitt svoleiðis og e sinum sinus omega sinum e í kx mínus e sinum sinus omega sinum e í kx þannig að það verður 0 svoleiðis þannig að þetta hér líka laust Og næst ætla að finna aðra lausn, þannig að ég sé að þessi lausn hefur það fram yfir hinna lausnum sem við erum með áðan, að þetta raungilt fall, hér engin tvinntala. Nú það að finna aðra svona lausn sem ekki tvinntala. Nú ætla að velja A og B eftir og, já, veljum A eftir og 1 á móti 2, sem ekki vilja alltaf að vera sömu töluna núna. 1 á móti 2 og B til að vera mínus 1 á móti 2. Og ég gerir sama í leiksamuleikinni, sé upplan af x er 1 á móti 2 sinnum e í k plus i omega sinnum x mínus 1 á móti 2 sinnum e í k mínus i omega sinnum x Svo nota ég regla Eulers og ég fæ Þetta jafnt á 1 á móti 2 sinnum e í kx
cosinus og omega x plus a sin sinus og omega x. Minus 1 nummer til 2 et e, sin e i kx, sin dem under i kommende andre flytter hende. Cosinus og omega x minus a sin sinus og omega x. Og markvandt inn í þetta fæ ég hérna 1 nr. 2 sem þessi liður mínus 1 nr. 2 sem þessi liður þannig að það verður 0 svo markvandt inn í seinni liðin þá fæ ég e stilt með e það breytt þannig að ég fæ hálfur sinus omega x sinnum við þetta þessi liður hérna og fæ mínus mínus, það verður plus e á móti e þannig að plus hálfur kx sin omega x og það svona fæ allt í allt sinus af omega x sinnum e í kx þannig að hér komið með aðra lust þessu vegna í þessu tilfelli í staðan fyrir að segja lustin sé eins og ég skrifa hana henni í byrjun tvinngilt fall svo þetta hérna e veldum tvinntala sem x plus b veldum tvinntala sem x og maður velja hvaða tvær lausnir sem þannig að ég vel þess að tvær sem ég búin að finna mér hérna þannig að lausnin í staðin uppslun af x reft og e veldum kx sinnum einhver fasti sinnum cosinus omega x plus b sinnum sinus af omega x b eitthvað fasti líka þess vegna munum við bara, leggjum við bara minni að þetta hér sé lausnin í þessu tilfelli þannig að þetta var smá spjall stærðfræði 1